מען שערט זיך נישט. מען זאגט עפעס א טייטש ווארט וואס מען שערט זיך נישט. שטייט אין בן איש חי, די גמרא זאגט אין סוטה, אין סוטה דף י', אבשלום מרד בשרו לפיכך נתלה בשרו. ס'האט מורד געווען אויף דוד המלך איז געווען דורך די האר. מרד בשרו, נתגאה בשרו, מרד בשרו לפיכך נתלה בשרו. זאגט דער בן איש חי, האט מורד געווען אין טאטן וועגן די האר, וואס פאר א קשר האט די טאטע מיט די האר? זאגט דער בן איש חי, די גמרא זאגט אין בבא בתרא דף י', דף טז, זאגט די גמרא אז יעדע האר אין קאפ האט א עקסטערע גומא וואס פון דארטן איז ער יונק זיין חיות, צוויי האר פון איין גומא ווערט ער גלייך בלינד, ווערט ער גלייך בלינד, זאגט די גמרא. זאגט ער א מענטש זיך מתבונן זיין אין די האר אז יעדע האר האט זיך זיין יניקה, ממילא דאס איז מלמד די מענטשן שכל, ער קוקט נישט אריין וואס יענער האט, ער קוקט נישט ביי יענעם, ווייל דער רבוש"ע האט באשאפן א צינור פון טובה פאר יעדן איינעם עקסטער, דיין כלי מיט צינור האט גארנישט מיט יענעם, וואס קוקסטו וואס יענער האט וואס יענער האט נישט, יעדער איינער האט זיך זיין צינור, ממילא. איז אלצדינג פאר די מענטשן ליכטיג, אין אדם נוגע במכש מה שמיוחד לחבירו, ווייל ס'איז נישטא קיין צוויי וואס זענען יונק פון איין כלי, יעדער איינער האט זיך זיין כלי, זיין צינור, און ממילא איז נישטא קיין קנאה ושנאה. אבשלום מרד באביו, אבשלום האט נישט משים לב געווען אויף די טבע פון די האר, ממילא האט ער מורא געהאט זיין טאטע נעמט אים צו די מלוכה, האט ער אנגעהויבן מורד צו זיין אין זיין טאטן, ווייל ער האט נישט געלערנט פון די האר וואס טוט זיך דא אז יעדע האר האט זיך א עקסטערע יניקה, נאר אדרבה נתגאה בשערו מרד באביו, לפיכך נתלה בשערו. אזוי זאגט די בן איש חי. דא אזעלכע וואס טייטשן ר' מאיר צוויבל אין ניו יארק, ער זאגט אז די חזל זאגן יוסף הצדיק היה מתקן בשערו וממשמש בעיניו כדי שיהיה נראה יפה, פרעגן אלע יוסף הצדיק היה מתקן בשערו וממשמש בעיניו כדי שיהיה נראה יפה, האט ער געזאגט זייער זיס, היה מתקן בשערו, ולא דעם בן איש חי. אוי מתקן בשערו האט געוואלט וויסן אין לעבן אז כ'האב גארנישט מיט יענעם, כ'האב מיין יניקה, איך האב מיטן אייבערשטן, יעדער איינער האט זיך זיין יניקה, כ'קוק נישט אריין ביי יענעם, אינטערעסירט מיר נישט פון יענעם, און ממשמש בעיניו, ווייל איך זעה איך זעה דאך מיט די אויגן, ווען צוויי שערות אין איין גומא ווערט מען דאך בלינד זאגט די גמרא, ווערט דאך געווארן בלינד, איז ער ממשמש בעיניו איך זעה דאך אין די אויגן זעה איך אז ס'דא יעדע שערה האט א עקסטערע גומא. כדי שיהא אור מתקן בשרו וממשמש בעיניו כדי שיהא נראה יפה עד ווייל די הנהגה פון די וועלט זאל זיין יפה ביי אים און זיך פילן גוט און ליכטיג אן קיין קנאה ושנאה. יא. שבעה עשר בתמוז, מיר געהייסן אפהערן זיך נישט אפשערן, וואס איז? זאגט דעם עולם, ער האט זיך אז מען דארף עוקר זיין דא די קנאה ושנאה, קוקט אויף די האר, קוק אויף די האר, נישט זיין קיין מורד בשרו, קוק אויף די האר, די האר האט יעדע האר א עקסטערע, א עקסטערע, א עקסטערע גומא, ממילא העט נישט זיין קיין קנאה ושנאה.